timer. Summer timer. ccairde seo. Tá sé ábhandóir. Kís a timer ceach go bhú. Seo ben check na condition, you know, like fan tú it's senior right? It's on door time. No, chonig me like chonig me cartoons ar telly. Yeah. Seo gáil go cholla. Like, tá tú gur just snap. Bhí gáit go ag scoil and then dús tú sús anta sé leabhar tar éis trí. Is Orláiste Uibhe é. Tugann sé cúna do súla chuine le mám agus ag cócraach nó ag bácáil. So sin an cloigín chluisian tú.